Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Ketua Bawaslu Republik Indonesia melakukan kunjungan di Kalimantan Selatan, kemudian mampir ke kantor Bawaslu Banjarmasin, jelang tengah hari Senin 6 Juli 2020. Koordinator Divisi Penindakan Bawaslu Banjarmasin pun kada bisa membendung banyu matanya dikarenakan kunjungan urang nomor satu di badan pengawasan ini di tengah pandemi virus corona. Ketua Bawaslu RI Abah Hans telah melakukan kunjungan ke beberapa wilayah di kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan, kemudian mampir ke kantor Bawaslu Banjarmasin di Jalan Dharma Praja, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Senin 6 Juli 2020. Kedatangan orang nomor satu di Badan Pengawas Pemilu ini didampingi Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Erna Kaspia wan dihadiri perwakilan anggota Panwascam Banjarmasin. Komisioner Bawaslu Banjarmasin Subhani wayah memberikan sambutan kada bisa menyembunyikan rasa harunya lantaran urang nomor satu di Badan Pengawasan ini telah menyempatkan waktu untuk mengunjungi Bawaslu Banjarmasin. Koordinator Divisi Penindakan Bawaslu Banjarmasin ini pun kada bisa membendung banyu matanya wan melanjutkan sambutannya dikarenakan kunjungan yang dilakukan oleh Ketua Bawaslu RI Abah Hans ini di situasi yang sangat sulit, yaitu di tengah pandemi virus corona. Pak Hans selaku Ketua Bawaslu RI. Oke, saya. Terharu ya, terharu. Santai aja. Masih bisa, masih bisa. Pas ketemu di tengah pandemi ini, di tengah Kada tahu tiba-tiba itu mengeluarkan air mata karena di tengah pandemi 1.400 lebih Banjarmasin satunya positif. Karena kami sangat berbahagia ketika tahu Bapak Abah berkunjung. Ketua Bawaslu RI Abah Hans wayah takuni Prima TV mengaku merasa terharu jua lantaran bisa hadir di tengah-tengah sesama pengawas pemilu, apalagi di tengah pandemi virus corona, namun kada melunturkan semangat bubuhan penyelenggara pemilu ini untuk mensukseskan pilkada serentak di Kalimantan Selatan. Ada rasa haru yang dimunculkan oleh Bawaslu Banjarmasin tadi, Pak. Oh, iya. Menghadap. Ya, saya kira sama-sama ya, juga saya pribadi juga terharu bisa hadir di tengah-tengah kawan-kawan ini di saat tengah apa, pandemi Covid, mereka semangat bekerjanya luar biasa. Mudah-mudahan kehadiran saya bisa memberikan support moral bagi kawan-kawan. Yang penting adalah tetap kita laksanakan tugas ini, tetapi sembari untuk patuh taat pada protokol Covid. Dan saya kira semuanya ya, agar tidak terjadi klaster baru di penyelenggara ya, klaster penyebaran Covid di penyelenggara KPU, Bawaslu, mudah-mudahan itu tidak. Dan mudah-mudahan kita berdoa ini kurvanya turun sehingga pada tanggal 9 Desember itu sudah betul-betul bisa aman untuk pemungutan dan itu, Mas. Siap. Oke, terima kasih.